There's not much going on today. I'm really bored, it's getting late. What happened to my Saturday? Bueno, señores, y estamos en World Experiences y bueno, como ven, súper día, y aquí ya conocieron a esta señorita que ya se convierte en la protagonista también pues de estos días que hemos estado, aparte de Rocío, Valeria, Julieta, que están por allá ahorita, ¿verdad? Ya las vamos a encontrar. Disfrutando de este magnífico lugar que, si no lo conocen, venga gente, porque es increíble. Ya van a ver muchas imágenes y todo lo que se puede hacer acá. Exacto, exacto. Bueno, de hecho, una de tus primeras salidas a la playa, conociste Costa del Sol, ahorita estamos en el lado de la Libertad. Y bueno, aquí estamos en el restaurante Las Olas, que ya vas a ver la clase de comida que tienen también. Estamos esperando, estamos con mucha hambre. Bueno, yo te quería preguntar que ya vi que ya te bañaste, ya te refrescaste, pero, o sea, la vista que tiene acá el restaurante Las Olas y el hotel, o sea, aparte que es un hotel, básicamente casi solo extranjeros lo visitan, vienen con paquetes desde fuera, pero pues es un hotel súper bonito y bueno, ahorita tú como extranjera. Es muy lindo, por eso les recomiendo que vengan. A todos aquellos que ya vinieron, que sigan viniendo porque es increíble, tiene una vista bellísima, el mar, bueno, aparte nos estuvimos informando y la gente extranjera o la gente de acá que les gusta hacer surf, caminata a las cataratas de Tamanique, no es un glooper ese, ¿eh? Aparte pueden hacer motocross y de todos los deportes, parapente me habías dicho también. Exacto. Que bueno, a medida que vayan pasando los programas les vamos a ir contando. Yo voy a estar en la cabeza porque me gusta disfrutar. Y bueno, estamos esperando la comida para juntar fuerzas e ir a hacer la caminata, para mostrárselas a todos ustedes. También aquí tenemos al equipo, también tenemos a Marulo, que es, bueno, Julio Vega, para la gente que lo conozca en televisión ahí. Bueno, pero te voy a dejar a ti que te encargues ahí de presentárselos. Ya lo conocen porque ya se nos hizo famoso en un par de programas allá en el Portezuelo. Y bueno, también él es copropietario de este lugar también, y aparte que se va a dirigir con... Tengo una propuesta. Dime. ¿Y si él nos cuenta bien un poco más de todo, No, ya que es el propietario y sabe más que nosotros? Tú te vas a encargar. ¿Te parece? Ahorita, pero tú te vas a Entonces, de encontrar a todos, venga, vamos a hablar con él. Hola, que nos Flavia, cuente mucho cómo gusto. está. Bienvenida aquí a Las Olas. Gracias, increíble lugar. Gracias, la verdad que me Tu quiero casa. quedar acá, no quiero volver a la Argentina. Tienen unos lugares increíbles. Pero bueno, ya le estuvimos contando a la gente todo lo que se puede hacer acá, pero muy así salpicado. Ahora si vos querés contarnos un poquito mejor, te cedo el micrófono, ahora yo a vos, y nos cuentas un poquito. Bueno, esta zona geográficamente y naturalmente es muy bonita. Lo que pasa es que nos estamos dando a conocer apenas. Por ejemplo, acabamos de descubrir unas lomas de Tamanique donde estamos practicando parapente. Ese deporte es nuevo en el país, no tenemos pilotos muy experimentados ahorita, pero estamos trabajando el campo y bueno, dentro de 2 años probablemente te vamos a poder volar, ¿verdad? Hacer tours tandem que los ofrecemos con pilotos más experimentados y dependemos de gente que viene aquí, nos visita y se queda aquí 2 o 3 semanas y es cuando aprovechamos a veces. Bueno, acá me enteré que viene mucha gente a hacer surf. Aquí en Las Olas estamos ubicados en la playa de Sonsal. Estamos en el centro de todo, el mejor surf de El Salvador. Hay otro punto de surf en Oriente que también es muy bueno, pero aquí tienes playas muy famosas. Hola, Ro. Hola. ¿Qué hace, vida? Bueno, contame de este lugar. Decime algo, no sé, describime. ¿Qué te puedo decir? Relaja totalmente, paz, yoga. Necesitaría hacer yoga. ¿Puedo? ¿Yoga? Sí. Bueno, señores, pero también es hora de que también conozcan un poquito más a otra de nuestras invitadas especiales, Valeria. Solo la tienen que ver, muy bonita también. Aparte bonita, súper carismática y bueno, Valeria, ella la tuve que convencer para hacerle esta par de preguntas acá, pero yo sé que es primera vez en El Salvador para ti, ¿verdad? Sí, tal cual, es la primera vez en El Salvador y en Centroamérica. Ok. Estamos recién llegaditas, ya, aunque no parezca, Miguel, ya va a ser un mes que estamos acá compartiendo con toda esta gente. Bueno, recién fuera de cámara yo le comentaba a él un poco
lo bien que nos hemos sentido con toda la gente, realmente el carisma de la gente, esas ganas de que verdaderamente conozcamos el país de ustedes que tienen, que debo reconocer que es muy bello. Yo la verdad que no pensaba que era así, apenas cuento esto como una experiencia personal. Me bajé del avión, digo, no, ¿qué hago acá en el otro lado del mundo, lejos de mi país? Y la verdad que bueno, día a día debo reconocer que me ha ido conquistando, hemos conocido bastante, que estamos acá gracias a ustedes. Y bueno, la verdad que muy lindo. Bueno, como verán, los platos son súper variados. Te entra por los ojos, ya vamos a probar. Y vos nos vas a contar un poquito qué tiene cada plato, qué vamos a deleitar en estos momentos. Bueno, aquí hemos servido una variedad de platillos de los que servimos usualmente en las bolas. Les he disgustado un poco de todo para que se den una buena idea de lo que ofrecemos. Aquí vemos que Valeria se empinó un poquito por el pescado frito entero. Tú te gusta la pasta con espagueti en salsa blanca. Aquí tenemos espagueti con camarones en salsa roja. Aquí tenemos pescado lonja de dorado empanizada. Tenemos otros platillos como arroz con calamares, camarón empanizado también y pasta con carne, como tradicionalmente se conoce también.